Winston murmure à l'oreille de Julia, « Maintenant. » « Non, pas ici, viens, on regagne la cachette, c'est plus sûr. » Aussitôt, dans un léger craquement de brindilles, les voilà qui reviennent sur leurs pas jusqu'à la clairière. Une fois dans le cercle d'arbrisseaux, elle se retourne et lui fait face. Ils sont tous deux hors d'haleine, mais elle a retrouvé le sourire. Elle reste un instant à le regarder, puis elle porte la main à la fermeture de sa combinaison et, alors, oui, c'est presque comme dans son rêve. Presque aussi prestement qu'il l'a imaginé, elle arrache ses vêtements. Et quand elle les envoie promener, c'est avec ce geste magnifique qui semble anéantir toute une civilisation. Son corps étincelle, blanc, dans le soleil. Mais pendant un instant, ce n'est pas son corps qu'il regarde. Ses yeux sont rivés au visage couvert de taches de rousseur, avec son sourire ténu et hardi à la fois. Il s'agenouille devant elle et lui prend les mains. « Tu l'as déjà fait ?»« Bien sûr, des centaines de fois, enfin, des dizaines de fois en tout cas. »« Avec des membres du parti ?»« Oui, toujours avec des membres du parti. »« Avec des membres du parti intérieur ?»« Non, pas avec ces salauds. » Mais il y en a plus d'un qui ne dirait pas non s'il avait la moindre chance. Ils ne sont pas si vertueux qu'ils veulent le faire croire. Son cœur bondit. Des dizaines de fois, elle l'a fait. Il regrette que ce ne soit pas des centaines, des milliers. Tout ce qui peut renvoyer à une forme de corruption l'emplit d'un fol espoir. Qui sait? Peut-être que le parti est pourri en profondeur et que son culte de l'endurance et de l'abnégation n'est que le masque de l'iniquité. Si seulement il pouvait leur refiler la lèpre ou la syphilis, à tous tant qu'ils sont, il s'en ferait un plaisir. Tout pour l'affaiblir, le saper, le décomposer. Il attire Julia à lui, les voilà à genoux, face à face. « Écoute, plus tu as eu d'hommes, plus je t'aime. Tu comprends ?»« Oui, parfaitement. J'ai horreur de la bonté, j'ai horreur de la pureté. » Je ne voudrais pas qu'il existe de vertu, nulle part. Je voudrais que tout le monde soit corrompu jusqu'à l'os. Alors là, chérie, j'ai tout pour te plaire. Je suis corrompu jusqu'à l'os. Tu aimes ça? Je veux dire, pas seulement avec moi, je veux dire, tu aimes le sexe? J'adore.